ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯔꯩꯆꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯕꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 5 ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯝꯂꯦꯟ ꯗꯦ ꯁꯦꯂꯦꯕ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯇꯣꯞꯄ ꯆꯤꯡꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯗꯧꯔꯤ Save Pumlen amasung Save Environment haiba theme asida organized by Pumlen Lake Development Organization Kaksing District Manipur aduga pangthokadam phamna TWA ground tokpasing awang laikai dani mayam su saruk yabiba lakpiu ehak su laksagani mayam bungai jarongge ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯨ ꯁꯤꯟꯖꯔꯤ suksoi soidana mayam su lakpiu ꯏꯔꯩꯆꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯁꯦꯂꯦꯕ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯖꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯍꯖꯣꯛ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ tenumai gi thom masu pangthoksagani mayam punna saruk yabiu amasung Pumlen asibu yokhatpada mateng pangbiu